lei lei. Phi khlaiñ. Kanda phi tharai kane ka pisa kali jong no kane? Ba ka hospital tæ ka la jngai nangne. Pynthiah shuwa hangne haduh ynda dei por kha mo. Wat khuslai than. Sister, hap siew katno mo? Ka sorkar ka la siew lut ia ki jinglut jingsep baroh. Namar man kawei pa kawei ka mynsiem ka long kaba kordor. Ynne ka sngi ka Finance Minister ka ri ka Nirmala Sitharaman da wan wai ko ya u surok Jowai Nartiang Kdiap Khanduli, u wa da chna nei yoh poisa na ka New Development Bank ha ka yalang wa da pynman ha Wahiajer Multi-Sport Complex Stadium. Uni u surok toh u wa jrong 59.59 kilometer wei da chna ya u hei lut wa 59 klur tam. Ha ka yalang da emlang u Symbud Montri Rangbah u Sniawbhalang Dhar, u Montri ka chnat puræ puthi u Lahkmen Rymbui, u Montri ka chnat Sports u Wailadmiki Shylla, ka MLA ka Santa Mary Shylla na jrong kiwi won ki heh sorkar. Ha kani ka sngi ya i kyntien pdiang burom da yoh na u Wailadmiki Shylla. Neiliang u Sniawbhalang Dhar ha wa e i klam da sniawkmen u ya i wan ka Nirmala cha ka thaiñ, wei da yaroh u ya ka naduh wa man ko kam ka Finance Minister ka ri, ka jylla da yoh myntoi ko chibun deiwa kdaw ya ka Wahiajer Stadium, wa da chna lyngba ka poisa na ka sorkar pyrdi. Chooh chooh da yaroh u ya ki montri ka sorkar NDA wa wan ki cha ka jylla, kamjooh cha ka thaiñ, chaneiñ mihsngi ka ri, hei wa da kdaw wa nachwa ka sorkar India jngai ko na ka jylla, tangwa katni da ka hi wa wan cha ka jylla. Ha ka yalang da em leh i yaklam yachem yumut ka Finance Minister wa ki khynnah ka Kiang Nangbah Government College Jowai, kamjooh yachem wa ki khynnah wa yalehke bol hapoh ka Wahiajer Grassroots Centre. Ka Nirmala neini da lai ko leh cha Shri Ma Jayanti Dev Mandir, wa ka kper Mawpynieiñ ha Nartiang, neitæ wan da lai ko cha Larnai yow yachem wa kiwa chna kchu Larnai. All Neymar fans today. Yes, ma'am. You're the coach. Are you sure? He's your coach. I'm scared of him. And you want to play football for your life. And who do you want to be like? So who do you want to be like? Is that okay? Alright, I'm going there now. Didn't ask any questions. 1120 pieces till date. But now in Nartiang, hardly we are only 30 to 40 plus here because of the division. Here, ma'am, is showcase the five GI crafts, the certificate of the five GI that Meghalaya has. This is the pottery. We are going to the pottery village. This is from here. This is India. What is the purple one? This is the black one. This is the color. Still alive, no? This one we can test. Yeah. Bring it there. Yes, sir. Bring it there, we test it. Okay.